bore da bawb, ac yn disgwyl eich bod chi'n ymateb gyda bore da yn ôl. Mae hi'n Sul rhyfedd dros ben, oherwydd bod ni ddim yn cyfarfod efo'n gilydd. Dwi wedi bod i lawr yn y capel bore yma, rhoi'r arwydd ar y drws yn dweud na fyddwn ni ddim yno'r bore yma. Ac oedd hi'n rhyw deimlad rhyfedd iawn bod ni ddim yn cyfarfod yn y corff fel petai'n gorfforol hefo'n gilydd mewn un lle. Dyn ni'n sobor o falch bod ni wedi gallu cyfarfod wythnos diwethaf, criw ohono ni, ac wedi gallu canu mawl a cael gwasanaeth o ddoliad hefo'n gilydd. Sul dwytha hefyd, mi ddaru ni gynnal yn Capel Bethesda'r Wyddgrug pleidlais a enwebiad ar gyfer codi blaenoriaeth newydd, ac oeddwn ni'n falch iawn bod ni wedi gallu gwneud hynny Sul dwytha, a bod yna ddau wedi i enwebu yn amlwg iawn, a bod y ddau hynny wedi cytuno i fod yn blaenoriaeth yn plith ni, ac mi rydyn ni'n croesawu Robin a Gwasanaeth Jones i fod yn blaenoriaeth hefo ni ddau, nŵr a gwraig yn byw yma yn yr Wyddgrug, mewn tŷ nepell, nid nepell oddi wrthon ni yn y fan acw ar draws yr cefnen Bryn Coch. Dymuniadau gorau ffôl bendith arnyn nhwthe, ac dyn ni'n diolch iddyn nhw am gynnig i gwasanaeth i fod yn arwain gyda ni. Mi gynhaliwn ni wasanaeth bach lled gryno fel hyn dros Facebook Live, gan obeithio bod, a mae'n ymddangos bod yna lawer ohonoch chi yn gwylio y bore yma. Gobeithio hefyd y gallwn ni rannu'r gwasanaeth hefo eraill drwy gyfrwng e-bost ac ati, rhannu'r ddolen beth bynnag. Mi gawn ni yr emynau yn cael eu canu gan gorau gwahanol yn rhai o'r cyfrolau hoff emynau Cymru, Cor Ecef a chor lle arall dydwch, Godre'r Garth sydd yn cynorthwyo ni bore yma, ac hefyd cor Synod Mis o Ram yn canu Calon Lan. Mi gawn ni goeddiadau yn y man hefyd, ond mae'r casgliad i fyny i chi. Nawn ni ddechrau gyda gair o weddi cyn i ni ganu emyn, ac os ydych chi wedi dod eich llyfr ymynau efo chi, mi allwch chi ymuno, ac mi fyddwn ni rhoi'r geiriau i fyny hefyd. Ond dowch i ni i ddechrau cyflwyno'n gwasanaeth i'r arglwydd. Da ni yn diolch i ti o Dad yn bod ni yn gallu cyfarfod fel hyn drwy gyfrwng y we lawer iawn ohono ni y bore yma, ac y bydd eraill yn plith ni'n gallu, da ni'n gobeithio cael gweld gwasanaeth, ac bod yr rhan ohono fo chael ei cael ynogi wrth fod felly. Da ni'n diolch i ti arglwydd am bob cyfrwng sydd yn ymdwyn ni ynghyd. A da ni yn gofyn i ti y bore yma, fel pob bore Sul arall arglwydd pan ydyn ni hefo'n gilydd, i ti fod yn agor dy air, i ti fod yn dangos i ni'r arglwydd Iesu, i ti fod yn bendithio'r cyfan, trwy roi tywalltiad nerthol iawn o'th ysbryd glân di dy hun. Tyn ni arglwydd yn nes ata ti dy hun, a gad i ni dy garu di fwy fel yr wyt ti yn ein caru ni bob amser yng Nghrist. Bendithia ni ac una ni yn un yn dy gariad, gyfynwn cyfan yn ei enw ef. Amen. Ante, emyn rhif 160 a 4 yn y llyfr Caneuon Ffydd felly, ac emyn wrth gwrs gan Eifion Wyn yn gofyn am un bendith yn arbennig, a bendith cwmni'r arglwydd ydy hynny. Da ni yn dyhau am gwmni'n gilydd wrth gwrs yn y dyddiau yma o bellhau cymdeithasol, social distancing felly, ond mi gawn ni gyfle i weddio yn y man, mi fydd Nan yn harwain ni mewn gweddi hefyd yn ystod yr cyfnod yma rydyn ni yn byw drwyddo fo rwan. Ond yr un bendith da ni'n ucheisio ddim ond hynny, cael gras sydd garu di tra bwy, cael mwy o ras sydd garu, ac
ond dim dy garu'n iawn, caf waith a dawn sancteiliach, ath ganlyn mlaf bob dydd yn well, ac nid o hirbell mwyach. Mae'r arglwydd yn dymuno cymdeithas agos iawn hefo ni bob un. Ac does na ddim byd yn gallu'n rhwystro ni rhag cael y gymdeithas honno. Dy garu digon yw wrth Dduw ei gwasanaethu, ac yn oes oesoedd ger dy fron, fy nigon fydd dy garu. 164 yn Caneuon Ffydd. Ddarllen o Feibl Lliw y Plant ynglyn ag ysgol Jacob, ac mi welwch chi'r ysgol yn y fan yma. A rhai o'noch chi'n cofio lluniau gwahanol o'r gwahanol ysgolion dyma chi. Anferth ysgol fawr solid yn mynd i fyny o'r ddaear, rhwng y ddaear a'r nefoedd i hun. A Jacob, mae'r hanes i'w gael yn Genesis penod 23. Mi welwn ni Jacob yn cysgu yn y fan yna. Ac mi roedd o'n ffoi wrth gwrs, oddi wrth i frawd a'i, rhag llyd i frawd mewn gwirionedd, ar ôl iddo fo bechyn i erbyn o a dwyn i enedigaeth fraint o. Rwan te, o'ch chi'n mi gael jyst darllen, balansio hein a darllen yr hanes yma o Genesis 20 ac 8, sydd yn sôn am dŷ Dduw, ac bod Jacob ddim wedi sylweddoli bod Dduw efo fo, a lle oedd Dduw yn byw fel petai. Mae hwnnw'n gwestiwn, mae ambell i blentyn i ofyn weithiau yn dydi, lle mae Dduw yn byw felly. A ryw gwestiwn ofynwyd yn lle diweddar yn un o'r clwbiau plant oedd doeddwn ni ddim yno yn y clwb plant arbennig yna, ac un o'r plant yn gofyn lle mae Dduw, a Lowry Mitton oedd yr rhedeg y clwb yn meddwl, wel dyma ni gwestiwn mawr diwynyddol, ond mewn gwirionedd gofyn oedd y plentyn lle mae Huw, ac wedi, a dwi'n meindio cael yn galw'n Huw Dduw gan blant yn y clwb plant. Rwan te, ysgol Jacob,
rhyw grynodeb o'r hanes. Ar ei ffordd at Laban, fe safodd Jacob i orffwyso dros nos. Cododd garreg fawr lefn i'w defnyddio fel clustog a gorweddodd i gysgu. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol oedd yn ymestyn i'r nefoedd ac angylion yn dringo ac yn disgyn drosti. Ar ben yr ysgol roedd Dduw. Dywedodd Dduw wrth Jacob, fi ydy Dduw Abraham a Dduw Isaac dy dad. Fe rodda i y tir wyt ti'n gorwedd arno i ti ac i dy ddisgynyddion. Pan ddeffrodd Jacob yn gynnar drannoeth roedd yn rhyfeddu. Mae hwn yn lle sanctaidd, meddai, oherwydd roedd Dduw ei hun yma. Fe gymerodd y garreg a defnyddiodd fel clustog, ac ar ôl iddo ei roi i sefyll fel colofn, tywalltodd olew drosti. Yna enwodd y lle yn Bethel, sy'n golygu tŷ Dduw. A dyma be welodd Jacob yn ei freuddwyd arbennig, ac mae Jacob wrth gwrs yn ymateb i'r freuddwyd yna ac yn dweud i fod o am ddilyn Dduw, a bod o wedi dychryn a doedd o ddim yn sylweddoli bod Dduw hefo fo a bod Dduw mor agos mewn gwirionedd ato fo i fod o yn ffoi oddi wrth ei frawd ac yn mynd ymhell oddi wrth ei deulu. Ac mae heddiw yn Sul arbennig hefyd, nid yn yr ystyr nad ydyn ni ddim yn cael cyfarfod yn y capel, ond mae o'n Sul y mamau. A dyn ni yn diolch i'r plant da hynny sydd wedi bod yn prynu anrhegion i'w mamau ac wedi bod yn gwneud anrhegion, ac mae yna un yn y fan yma wedi bod yn prynu blodau i'w fam, a dyma hi, Nan, yn y fan yma. Mae'r lle yma fel siop florist, dydd y gwir, rhwng yr orchid ac yfanco a'r tulips ac o draw y fanne. Rhoddwyr y blodau heddiw yn capel ydy Obed Lloyd. Da ni'n disgwyl rhagor ohonyn nhw unrhyw bryd. Ond oedd Sul y mamau yn arferiad oedd yn dechrau oherwydd bod marwnion yn debyg a pobl oedd i ffwrdd oedd i gartre mynd yn ôl at i heglwysi yn ei cartrefi, yn ôl at y fam eglwys mae'n debyg. A dyn ni'n meddwl am yr arfer yna, mynd yn ôl i dŷ Dduw, dyn ni'n dyhau'n hunain am gael mynd yn ôl at dŷ Dduw a cael bod eto hefo'n gilydd yng nghymdeithas yn gilydd felly. Ond dyn ni'n rhoi'r yn goddef fel hyn dros dro ac yn cofio bod Dduw hefo ni lle bynnag yr ydyn ni. Gan y stori arbennig yma, mi roedd Jacob yn gweld ysgol yn codi rhwng y nefoedd a'r llawr, neu'n disgyn rhwng y nefoedd a'r llawr. Ac mae'n lawer o ysgolion, tas ni'n mynd â chi am dro gwmpas yr ardd, ond dwi'n meddwl nai rwan, ond mae gennau lawer o ysgolion, un uchel iawn i gael trwsio talcen y tŷ sydd yn ymestyn i'w 30 trodfedd. Un arall sydd yn step ladder i gael tocio gwrych a mynd i ben y to bach yn y fan yma. Cofiwch yn y cyfnod yma, dych chi ddim i fod i wneud pethau peryglus rhag ofn i chi frifo. Ac mae gennau un bychan llai hefyd a rhyw dameidio ysgolion ar hyd y lle bo man. Ac yn meddwl, tas ni roed hein i gyd at ei gilydd, mae'n bosib y basen nhw'n ymestyn rhyw 50 trodfedd i fyny i'r awyr. Ac y baswn ni'n teimlo reit uchel i fyny yn yr awyr 50 trodfedd i fyny. Ond eto, mae'n debyg na faswn ni ddim wedi cyrraedd y nefoedd, noswn, a phain bynnag o ysgolion faswn ni roed at ei gilydd ac yn cael gafel arnyn nhw gen aelodau gwahanol a ffrindiau yma yn yr Wyddgrug, dwi ddim yn meddwl y baswn ni'n cyrraedd i fyny at y nefoedd. A mae'r freuddwyd yma gafodd Jacob yn dangos, ddim y fater o ni'n cyrraedd i fyny at y nefoedd. Mae'r fater o Dduw yn cyrraedd i lawr ato ni ar y ddaear. Ac yn anfon i angylion, mae'r angylion dod i lawr, mae'r angylion yn mynd i fyny.
Mae'n gweddiau ni yn mynd i fyny. Mae'r angylion, negeswyr ydy'r rheini, yn cario'n gweddiau ni. Mae'r negeseuon yn dod i lawr hefyd oddi wrth Dduw. Mae cymdeithas yn bosib gyda Dduw trwy weddi. Ac mae Iesu Grist wedi dangos hynny mewn ffordd arbennig iawn, yn dod i lawr yr ysgol yma, yn rhoi heibio i ogoniant y nefoedd, yn gwacau hun o bob mawredd, ac yn dod i lawr a chael ei hun yn ein plith ni fel un ohono ni, yn marw trosto ni, yn mynd i lawr yn is fyth, yn rhoi hun i farw ar groes trosto ni, yn gorwedd yno yn y bedd, ond oherwydd hynny yn cael ei godi i fyny yn uchel i'r nefoedd ei hun, yn fuddugoliaeth i atgyfodiad, ac mae o'n yn tynnu ninne ac yn rhoi'r ffordd yna i ninne gael cyrraedd y nefoedd hefyd gydag ef. Dyn ni'n diolch am yr ysgol yna, sydd ddim ond gwneithuriad ni'n hunain. Ddim yn ni sy'n ei strapio hi at ei gilydd, so ddim byd da ni'n gallu wneud i gyrraedd trwy gweithredoedd da a thrwy unrhyw ymdrechion. Ond dim ond gras Dduw yn dod i lawr ac un plith ninne. Bydd y bendith ar ddarpariaeth yr arglwydd i ni yn yr ysgol yna yng Iesu Grist. Wan te, dyn ni'n mynd i gael y coeddiadau nesaf, a dwi wedi sgwennu dipyn ohonyn nhw i lawr eires ydi llywydd y mis, ac fe fydd hi'n falch iawn a dydy hi ddim yn gorfod gwneud y sul yma, bod hi'n cael hoi, achos mae wastad yn dweud na hi sy'n cael y sul hefo 5, neu'r mis hefo 5 sul yno fo. O gawn ni weld be fydd yr hanes erbyn sul nesaf beth bynnag. Dwi wedi gyrru taflenni at blaenoriaeth a stiwardiad, ac mi roi nhw fyny ar Facebook hefyd. Taflenni mwyn i ni allu cynnig cymorth i'n cymdogion a neu cyd-aelodau hefyd yn y sefyllfa yma lle mae rhai pobl yn aros adre ac yn cadw i pellter felly. Dwi'n os di rhywun eisiau'r taflenni yna ac yn teimlo bod nhw'n gallu cynnig cymorth ac mewn sefyllfa i wneud hynny, mae'r taflenni yna ar gael. Ac dyn ni'n trio hefyd rhwngtho ni rhwng ymysg y tîm arwain i gyd bod yn cyrraedd at pawb gyda neges ar y ffôn neu daflen fel hyn ac yn cynnig cymorth, ac os oes rhywun eisiau bod ni'n cadw mewn cyswllt ymhellach ac yn rhoi galwad cyson, yna mi nawn ni hynny. Ac mae o'n rhyw gyfle dydy i fod yn ffonio'n gilydd ac yn cysylltu efo'n gilydd fwy drwy'r cyfryngau yma yn ogystal. Mi gofiwn ni bod Harry Bryn yn dal i ddosbarthu'r goleuad a'r tamed cyd-enwadol yna sydd yng nghanol hwnnw. Mae'n siŵr bod pawb yn falch iawn bod hwnnw'n parhau tra medrwn ni i fod yn ei gynhyrchu fo. Ac os ydy rhywun eisiau bod yn derbyn copi hellach, mi allwn ni fod yn ei rhannu nhw, a cael rhai yn rhagor hefyd i'w dosbarthu, rhowch wybod i ni. So, ni'n mynd â chi am dro i'r llyfrgell, neu i'r cwt acw sydd ar gefn y garej. Mi fysach chi'n gweld yn ddigon o lyfrau yno. Yn y cyfnod yma pan mae'n llyfrgelloedd ni hyd yn oed wedi cael, os di rhywun eisiau benthyg rhywbeth, rhyw lyfr yn nofelau, biwgraffiadau, lyfrau defosiynol, mae yna ddigon ohonyn nhw i'w cael gennon ni. Dim ond angen gofyn. Ac falle, ni'n gwneud rhyw lucky dip o lyfrau gweld os ydych chi'n hoffi nhw. Hefyd, mae'n gyfarfod Skype wedi ei gynnal dros y we a thros ffôn symudol a landline hefyd nos Iau dwytha, ac mi roedd hi'n hyfryd cael ymuno fo'n gilydd mewn seiat dros Skype am hanner awr 7 nos Iau dwytha. Ac mi rydyn ni yn bwriadu gwneud yr un modd nos Iau yma
Felly, mwy o amser i chi fod falle'n gweithio allan sut mae Skype yn gweithio. Yn dilyn y link, os da chi eisiau derbyn yr ddolen yna i fynd i lawrlwytho Skype, yna mae o ar gael genna i. Mi roi hwnnw i fyny hefyd. Mi gynhalwyd angladd Blodwen Probert yn ystod yr wythnos aeth heibio. Da ni'n parhau gofio i theulu hithe yn ei hiraeth amdani. Mi nes i recordiad bach o'r rhan fwyaf o'r angladd ac mae hwnnw ar gael i'w e-bostio fel ffeil MP4 i pwy bynnag fasen hoffi i glywed o. Hefyd, da ni'n cofio deulu'r diweddar Alwena'r Deulu. Yn gyn aelod hefo ni, mi fydd ei hangladd hi'n cael ei gynnal dan amgylchiadau digon rhyfedd yn bori. Mae heddiw wedi ddynodi yn ddydd gweddi cenedlaethol i ni gael gweddio dros yr cyfwng yma rydyn ni ynddo fo, ac mae yna alwad gan cytun yng Nghymru a nifer y glwysi i ni fod yn cydweddio heno yma os yn bosib am 7 o'r gloch. Rhoi ohonoch chi sy'n gallu ac yn dymuno i roi canwyll yn y ffenest i ddeud eich bod chi yn gweddio. Mi allwn ni fod yn gwneud hynny ac mae yna ddigon o bethau i fod yn cofio amdanyn nhw yn sicr. Felly, gyda hynny o eiriau, mi wnawn ni mi na ofyn i Nan yn harwain ni mewn gweddi yn y fan yma os fasau ti mor garedig na. Ga'i droi hwn ato ti? Wel, bore da i chi gyd. Mi gyrraedd ni na yn diwedd. Mae'n beth chwythig ag od iawn siarad efo chi dros y cyfrwng yma fel hyn, ond da ni'n diolch amdano fo hefyd. Da ni'n cofio'n annwyl iawn atoch chi gyd ac yn dymuno'ch gweld chi gyd yn fuan. Ond da ni hefyd yn parchu y ffaith bod ni wedi cael gorchymyn i gadw'n pellter, a dyna fyddwn ni yn wneud felly. Ond da ni'n diolch nad oes na ddim ffasiwn beth yn bod gyda Dduw, nad oes na ddim pellter, nad oes na'r un afiechyd, nad oes na yr un sefyllfa lle mae Dduw yn cadw i bellter oddi wrtha ni. Ac da ni wedi clywed lot o newyddion drwg yn ystod yr wythnos. Ond chi be, mae gennym ni newyddion llawer iawn gwell i'w gyhoeddi. Ac yn yr ysbryd hynny, da ni'n mynd i droi at Dduw mewn gweddi. Felly, dowch i ni gael amser i weddio a mi newn ni gyd ymuno fo'n gilydd ar y diwedd i ddeud gweddi'r arglwydd. Felly gweddio. O Dduw ein tad nefol, da ni'n plygu ger dyfrondi, da ni yn canmol denw di, da ni am ddeud Dduw mor ddaw i ti. Da ni am ddiolch i ti, dy fod ti yn noddfa i ni, dy fod ti yn nerth i ni, dy fod ti hefyd yn Dduw sy'n gallu symud mynyddoedd. A da ni'n diolch i ti hefyd, dy fod ti'n Dduw sydd yn gariad i gyd, ac mae pen llanw y cariad hwnnw, oedd dy fod ti wedi dod i'r byd yn dy fab Iesu Grist. Ac felly Dduw ein tad nefol, mae gennym ni gymaint i fod yn ddiolchgar amdano fo'r bore yma. Mae gennym ni gymaint yn wir i ddathlu hefyd. Ac o Dduw ein tad nefol, dwi'n rhoi diolch i ti am y cyfrwng yma hefyd, yn bod ni rhywsyd neu gilydd yn gallu bod yng nghwmni yn gilydd, yn bod ni'n gallu bod yma hefyd fel dy bobl di, fel dy eglwys di, i annog yn gilydd. Ac felly, da ni'n gofyn am dy fendith di ar y cyfryngau yma, ac y byddwn ni maes o law yn ei deall nhw, dipyn bach yn well, ac y byddwn nhw efallai yn haws i'w dilyn. Ac felly, o Dduw ein tad nefol, da ni'n cyflwyno'r sefyllfa yma i ti. Da ni'n cyflwyno'r sul arbennig yma i ti, sul y mama. Ac yda ni o Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti am yn mama, da ni'n gofyn dy fendith di ar yn mama. Da ni'n gofyn dy fendith di ar berthynas rhieni a'i plant ac ar berthynas pobl a'i gilydd. Ac y bydd i di yn ystod y cyfnod yma yn tywallt y ras arno ni hefyd. Ac y byddwn ni'na hefyd yn gallu bod yn bobl fwy graslon yn ein cartrefi hefyd. Ac o Dduw ein tad, yda ni hefyd yn cofio yma bore yma. Dwi'n cofio rhai sydd yn hiraethu am fama
annwyl iawn. A da ni jyst yn diolch i ti o Dduw ein Tad Nefol am yr holl atgofion sydd gynno ni. Da ni'n gofyn i ti gadw yn mama ni yn ddiogel. Da ni'n gofyn i ti gadw yr holl rai da ni'n ei caru yn ddiogel dan adain dy gariad i. Ac felly o Dduw ein Tad, fel mae'n cri ni am yn teulu, yn gri efalla o'r newydd yma'r bore yma. Yn gri dipyn dyfnach ac oedd o wythnos yn ôl, bythefnos yn ôl, yn sicr 2 wythnos yn ôl. Ydyn ni'n diolch i ti fod pob amgylchiad yn dwy'n ei nes ata ti dy hun. A dyma lle da ni eisiau bod bore yma, y nes ata ti. O Dduw ein Tad, ydyn ni'n cyflwyno pawb sydd yn gorfod mynd drwy amgylchiadau anodd bywyd heddiw yma ac yr wythnos sydd i ddod. Y rhai fydd yn gorfod wynebu peidio ymynychu angladda. Peidio efalla gorfod bod mewn priodas. Peidio efalla gorfod mynd i ymweld â'r rhywun sydd yn wael. O Dduw ein Tad, da ni yn gofyn i ti ddod i'n calonna ni. Ac ydyn ni yn dweud bod yn calonna ni am fod yn deml i ti. Diolch i ti o Dad. Diolch i ti dy fod ti'n gallu treiddio drwy'r cyfan. A dy fod ti yn Dduw agos. A dy fod ti yn Dduw sydd yn gallu bod yn agosach ato ni ar brydia mewn cyfyngder hefyd. Felly Dduw ein Tad Nefol, ydyn ni'n troi ac yn gofyn y cyfan i gyd, yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn madda. Dy fod ti yn Dduw sydd eisiau ni ddod yn ôl ata ti. A dy fod ti yn Dduw sydd eisiau ni dy ganmol di. A da ni'n diolch i ti, a nid yn y nerth yn hunan. Da ni'n gofyn hyn yn enwedig bore yma. Ond da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ei hun. Yr hwnna'n carodd ni ac am prynodd ni a'i waed ei hun. A hefyd addysgodd ni ddeud gyda'n gilydd. Dwch i ni ddeud gweddi'r arglwydd rwan efo'n gilydd. Ein Tad, yr hwnwyd yn y nefoedd. Sancteiddio'r denw. Deled y deyrnas. Gwnela'r dewllus. Megis yn y nef. Felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau ni ein dyledion. Fel y maddiwn ni'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithi'r gwared ni'r rhag drwg, can i seiddo ti wyddirnos, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr i Nan, ac dyn ni hefyd yn cyhoeddi, mae'n ragor o ddarpariaeth ar yn cyfer ni nes ymlaen. Wrth i Nan fod yn arwain yr oedfa radio sydd wedi'i recordio beth amser yn ôl ar gyfer Radio Cymru am hanner awr wedi 11. Yn gobeithio fod ni wedi darfod erbyn hynny. Gewch chi rhyw amser i gael paned rhwng yr rheini. Yn Angladd Blodwen, mi roedden ni'n canu Calon Lan. Ac yn cofio amdani eitha fel mam a nain a hen nain hefyd. Ac fyswn ni licio bod ni'n cael canu Calon Lan nesa yma hefyd. Ac mae hwn ar gyfer y mama i gyd yn ogystal. 2 wythnos i heddiw, roedden ni yn lle o'r enw Serchip yn Mizoram yng ngogledd-ddwyrain yr India, yn talaith Mizoram felly, ac mi roedd hi'n Wyl Ddewi. Gafon ni ganu Nan a finna, Lwri Mitton, Sian James ar y delyn, a Neirin Owen yn anerch y dorf. I roedd yna 20,000 yno, mae'n debyg y Sul hwnnw. Ond mi roedden ni'n teimlo'n hynod y gartrefol, oherwydd mi roedd Cor Synod Mizoram, fi o drosodd yma blwyddyn yn ôl, yn canu Calon Lan yn Gymraeg, felly. A da ni wedi recordio nhw'n canu Calon Lan yn y fan yna. Maen nhw'n canu yn miso i ddechrau, oherwydd mae llawer o'n emynau Cymraeg ni wedi'w cyfieithu i iaith Mizoram. Ac wedyn maen nhw'n canu yn Gymraeg
nawn ni ymuno felly, os da chi'n gallu. Rhif yr emyn 780 ar yn caneuon ffydd, ac mi nawn ni ymuno i ganu gyda cor mis o ram yn Gymraeg pan maen nhw'n dechrau canu'n Gymraeg. Ti am roi hwnna ymlaen, Dan? Diolch yn fawr. Ardderchog iawn. Diolch yn fawr iawn i'r gor synod mis o ram. Mi roeddech chi yn sylwi hefyd i bod ti yn gamlynedd ers i gyfansoddwr y geiriau yna, ers iddo fo'n gadael ni 1920, Daniel James Gwirosydd felly. Ac mae llawer o'i hanes o wedi cael ei rannu ar y radio ag ati yn emyn. Yn emyn fawr, yn emyn boblogaidd ymysg ni fel Cymru a llawer iawn o wledydd eraill erbyn hyn hefyd wedi'w chyfieithu'r Sbaeneg ac i'r miso fel oeddwn ni'n clywed yn y fan yna. Rwan te, mae'n 10 gloch, mae'n 5 munud wedi 11. Yr oeddwn ni wedi meddwl darllen, mi ddarllenna i ddechrau o Salm 137. Ac hon yn salm sydd yn gofyn, wel, lle mae Dduw a beth dyn ni fod i wneud rwan yn unig mewn lle diarth felly. Ac mi ydych chi'n gyfarwydd ar salm yma. 137. Darllenai yr 6 adnod gyntaf.
Ger afonydd Babylon, yr oeddem yn eistedd ac yn wylo, wrth i ni gofio am Seion. Ar yr helig yno bu'n ni grogi ein telynau, oherwydd yno gofynodd yr rhai a'n caethiwau am gan, a'r rhai a'n hanreithiau am ddifyrwch. Canwch i ni meddent rhai o ganeuon Seion. Sut y medrwn ganu can yr arglwydd mewn tir estron. Os anghofiaf di Jerusalem, byddai fy nheulawn ddiffrwyth. Bydde dim tafod lynu wrth daflod fy ngenau, os na chofiaf di. Os na osodaf Jerusalem yn uwch na'n llawenydd pennaf. A'r bobl yn y fan yna wedi eu caeth gludo i Babylon yn gorfod trio meddwl, reit, sut ydyn ni yn mynd i fod yn canu can i'r arglwydd ac yn addoli Duw rwan. A pob peth wedi newid o'n cwmpas ni. Ezekiel yn yr un cyfnod hefyd yn sôn am gyfnod y geithglyd yna. Lle do gennyn nhw ddim teml, do gennyn nhw ddim tŷ Dduw, do gennyn nhw ddim aberthau. Oedd yr offeiriad wedi rhoi allan o waith, oedd y lefiad yn byd i wneud, oedd pob peth wedi newid o'i cwmpas nhw, ac mae'n rhyw synwyr bach o hynny yn y cyfnod ni'n rwan hefyd yn does. Pob peth wedi newid yn sydyn iawn o'n cwmpas ni felly. A dyn ni'n gofyn o sut dyn ni'n mynd i fedru canu can i'r arglwydd mewn lle diarth, lle ydyn ni, lle mae tŷ Dduw bellach, a sut ydyn ni'n mynd i ddygymod yn yr cyfnod yma rwsyd. Ac dwi'n synhwyro bod yna lawer i ni fedru ddeud, chymod, da ni'n dechrau hefo hanes Jacob yn Genesis pennod 28, ac yn gweld i fod o wedi sylweddoli pan doedd o yn reit annisgwyl bod Duw wrth law, bod Duw yn agos iawn ato fo. A bod Duw isio perthynas hefo fo. A'r fan lle rydyn ni mewn perthynas efo Duw, sydd yn dod yn dŷ Dduw, sydd yn dod yn Beth-el, ystyr enw Beth-el, Beth di ti, ac El yn un o'r enwau ar yr arglwydd Dduw. Dyn ni'n cyfarfod yn Bethesda fel arfer, Beth ti ac Esta, o bosib yn golygu trigaredd felly. Ac mae'n Bethlehem yn does, tŷ bara, lle ganwyd yr arglwydd Iesu. Tŷ Dduw, ac mae Jacob yn sylweddoli mae yn y fan yna yr oedd tŷ Dduw. Ac ymhen blynyddoedd wrth fynd ymlaen yn yr hanes yn yr Hen Testament, da ni'n dod ar draws codi lot o dŷ mawreddog i Dduw yn cyfnod Solomon. Oedd Duw wedi bendithio fo'n fawr ac wedi rhoi lawer iawn o gyfoeth iddo fo, ac lawer iawn o ddoethineb wrth gwrs hefyd, a gallu, ac maen nhw'n cynllunio i godi tŷ i Dduw yn Jerusalem. Un wal o hwnnw sydd bellach yn sefyll, ac yma yna rai yno o hyd yn gweddio ond oes wrth wal y wylofain yn Jerusalem, wal y deml ydy hi. Ond be oedd yn gwneud y tŷ yna'n arbennig, oedd nid i fod o'n dŷ crand, nid i fod o'n dŷ wedi godi gyda chyfoeth mawr, ond y ffaith bod Duw yn rhoi bresenoldeb arbennig yno, bod Duw yn bendithio y lle, a bod Duw yn gaddo clywed i bobl o'r fan honno. Ac yn ail lyfr Chronicle, pennod 7 ac adnod 15, mae Duw yn siarad efo Solomon ar ôl iddo fo weddio wrth agor y tŷ yma ac yn dweud bethau hyn. Bydd fy llygaid yn sylwi am Christiau yn gwrando ar y weddi a offrymir yn y lle hwn. Rwyf wedi dewis a sancteiddio'r tŷ hwn i'w henw fod yno am byth. Yno hefyd bydd y llygaid am calon hyd byth. Ac yn wir, i fod yn bendithio'r lle, ond mae o'n bendithio y rhai sydd yn ei geisio fo, ac yn dod, ac fel mae o'n addo cynt hefyd,
bod fy mhobl elwyr wrth fy enw yn ymostwng ac yn gweddio yn fy ngheisio yn dychwelyd o'i ffyrdd drygionus, yna fe wrandawaf o'r nef a maddau ei pechod ac adfer ei gwlad. Ac mae'r cyfnod yma rwsyd yn gyfnod pryd ydyn ni'n angen gweddio ac angen teimlo mwy o syched am yr arglwydd ac am yr adferiad yna. Mae Dduw yn gaddo ein gwlad a chyflawniad i addewidion i ni. Baddau'n pechod ac adfer ei gwlad. Rwan ta mae Iesu pan mae o'n dod i'r deml yma ar un lle, ymhen blynyddoedd mawr wedyn yng nghyfnod y Testament Newydd ac yn yr wythnos ola yn ôl Marc a Mathew a Luc, dwi'n meddwl. Ioan yn sôn am lanhau'r deml ddwy waith ar ddechrau ac ar ddiwedd gweinidogaeth Iesu. Ond mae o'n dod yno, a dyn ni'n dod i'r cyfnod yma grawys hefyd yn paratoi ni ar gyfer y Pasg. Mi fydd hi'n Sul y blodau ymhen thefnos eto. Mae'n dod yno ac mae o'n gweld beth sydd wedi cael ei wneud yno a ffasiwn le ydi o bellach. Mae o yn le sydd yn farchnad o le. Mae o'n le lle mae'n gyfnewid arian ac wrth wneud hynny mae'n rongio bobl, mae'n dwyllo yn digwydd. Mae o wedi troi yn ei bwrpas i fod yn le o fasnach. Ac mae o'n defnyddio y geiriau yma yn dydy ar un o'r chydig droion dyn ni'n gweld Iesu yn ddig felly. Ac mae o yn dweud wrth bobl yr ydych chi wedi gwneud, ond nid yw'n ysgrifenedig, gelwir fy nhŷ i yn digweddi'r holl genhedloedd, ond yr ydych chi wedi i'w gwneud yn ogof lladron. Fant yr oedd, mae'n siŵr o fod bod y ffaith bod y fasnachu'n digwydd yno, bod y lle ddim cael ei ddefnyddio yn y ffordd iawn yn blino Iesu. Ni'n braf bod yn y farchnad ddoe yn Wyddgrug yn y ysbryd reit da yn y fan honno, dos wybod a byddwn ni yn gallu cael marchnad eto. Ond y lle wedi troi roedd o stryd fawr Wyddgrug ar ddys Sadwrn a ddydd Mercher yn brysur a dim lot o feddwl am ddim byd arall ond am fod yn masnachu ac yn gwneud arian. Mae gymdeithas ni wedi mynd felly i'r raddau helaeth yn dydi, a dyn ni'n cael yn tynnu nôl yn hynny o beth i gofio beth sydd yn bwysig mewn cyfnod fel hyn. Ond yn fwy na y ffaith bod y lle wedi'w droi yn farchnadle, bydd yn blino Iesu bod y lle ddim yn cael ei ddefnyddio ar gyfer hyn oedd Dduw wedi gosod y lle i fyny i fod, sef yn digweddi i'r holl genhedloedd. Bod yna fawr o weddio yn digwydd yno. Ac hynny yn blino yr arglwydd Iesu. A dyn ni'n holi yn yden faint o weddio mewn gwirionedd sydd yn digwydd yn plith ni. Ac wrth i ni weddio, dyn ni'n dod i dŷ Dduw. Lle bynnag ydyn ni, ac wrth i ni weddio hefo'n gilydd, dyn ni'n teimlo ac yn cael personoldeb Dduw yn arbennig hefo'n gilydd drwy bynnag gyfrwng mae hynny yn bosib felly. Felly, yn y Testament Newydd yn ogystal ac yn llythyr Paul at Timotheus, sori dwi'n ffidlan efo'r meic ma, yn y rai ohonoch chi'n gwneud sylwadau digon defnyddiol ar y we, dyn ni falch iawn o weld rhai ohonoch chi sydd yn codi bawd ac yn gwneud sylwadau ynglyn â'r darllediad yma ar lefel y sain ac ati. Ond mae'n falch iawn, dwi'n falch iawn o weld bod yna rai ohonoch chi allan yma yn gwrando bendith arnoch chi. Ac yn dod
i'r Testament Newydd, a llythyrau Paul wedyn hefyd, a dyn ni'n gweld yn y fan honno wrth i Paul siarad efo Timotheus i fod o'n deud ac yn rhoi cyfarwyddyd instructions i Timotheus sut mae pobl i ymddwyn yn hyd Dduw. Be maen nhw fod i wneud yno? Ac bellach yn y Testament Newydd, nid tu Dduw, mae Paul yn sôn amdano fo, ond mae o'n sôn am deulu Dduw, am the household of God, felly aelwyd Dduw. Sef y pobl yma bellach sydd wedi wyno fe'i gilydd yng nghorff yr arglwydd Iesu Grist ac sydd yn dod ynghyd ynddo ef, lle bynnag y maen nhw, a lle bynnag maen nhw'n dod at ei gilydd. Fano mae tu Dduw, fano mae aelwyd Dduw, fano mae Dduw yn rhoi i bresenoldeb a'i fendith. Ac mae Paul yn deud wrth Timotheus, yn y lle cyntaf medda fo, yn llythyr cyntaf Timotheus ac yn yr ail benod, dechrau'r llythyr, y dechrau'r benod honno. Yn y lle cyntaf felly, yr wyf yn annog bod yn biliau, gweddiau, deisyfiadau a diolchiadau yn cael eu hoffrymu dros bawb. Dros frenhinoedd a phawb sy'n mewn awdurdod, i ni gael byw ein bywyd yn dawel a heddychlon yn llawn diwioldeb a gweddisder. Peth da yw hyn a chymeradwy gan Dduw ein gwaredwr sy'n dymuno gweld pob un yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Yn lle cyntaf felly, y ffordd yna o ganfod y gwirionedd, ganfod bwriad Dduw ar yn cyfer ni, ydy bod aelwyd Dduw, tu Dduw, yn mynd yn di-gweddi a bod yna weddio yn digwydd, yn biliau, gweddiau, deisyddiadau a diolchiadau cael ei offrymu yn y lle yna. Rydyn ni'n cofio am yr ysgol yna welodd Jacob yn esgyn ac yn disgyn, angylion yn codi ac yn disgyn ar ei hyd i. Gweddiau, negeswyr yn mynd i fyny ac yn disgyn wedyn. Mae'r nefoedd yn agored i ni yn Iesu Grist. Mae'r berthynas yma ar gael i bob un ohono ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae nhw mor agos ac yn mynd modd i neb fod. Felly, bydded i ni gadw mewn ysbryd o weddi, ceisio ysbryd o weddi yn ymplith ni, sychedig wyfwy am bresenoldeb yr arglwydd a cael bendith yr arglwydd i ni mewn gweddi yn ogystal. Eich gwahodd chi i gydweddio wrth i ni gloi fel hyn a chi'n ni ganu yn hemyn ola. Dwch i ni weddio. Ni'n diolch i ti arglwydd y gallwn ni droi ata ti. Diolch i ti arglwydd y gallwn ni wneud hynny oherwydd y wahoddiad cynnes di i ni ddod ata ti. Bod ti wedi gwneud popeth sy'n bosib mwyn i ni dy gael di yn agos ato ni yng nghanol pob amgylchiadau, llawenydd, dwyster, difrifoldeb, argyfyngau, stormydd, arglwydd. Yr wyt ti yn gaddo bod yn agos at bob un ohono ni. Rhoi dair a ddewid. Pidiwch a gofni oherwydd yr wyf fi gyda chi. Bydded i ni dy gael di yn agos iawn ato ni arglwydd Iesu. Bydded i ti'n cadw ni mewn ysbryd o weddi arglwydd dros yn gilydd, dros yn cymdeithas. A bydded i chdi'n hysbrydoli ni hefyd i fod yn estyn yn y gymorth sydd bosib yn ymarferol, ond i ni fod yn gweddio arglwydd yn nghanol yr cyfwng yma am dy fendith di dy hun, dy ddiogelwch di dy hun, a dy iachad di dy hun hefyd arglwydd, a dy gynhaliaeth di dy hun i bawb sydd ar y meddyliau ni ac yn ei geisio. Dyn ni'n gofyn y pethau hyn i gyd yn enw Iesu Grist ein arglwydd. Amen.